iti tunggal pitik ki puso, ada guru-ura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Natagsim dagiti sinako nga irik diti dalan na. Lakay, agrianda ka pa, tas amang to'y tuloy nga i-plug day ta. Wan bakit? Agyaman na panunod at lang nga may nakpagmeriendahin na. Kaputaan mo ka mabisim kan, tasan ka una anak kapangan itay bigat. Kahit anyang aron ti imbalon mamerienda. Turon kan kamyotik yo. Nahimas day ta. Wow, sige agmerinda kan. Day ito man ang kamotik tiyo nakakanin. Nahimas. Ay, lakay. Mano akaban amin tinaapit yaw? Ang basit lang bakit? Umabot lang iti inam Apollo akaban ti may isang hektarya ari na apan tayo. Anya? Kat no utang amin na nagpuunan tayo. Pestisidyo, abono, pinanangdan tayo nagparaop kan daduma pa naggaston tayo. Anya nga ron ti mabalin. No isumat ti adda nga apit tayo. No muna kit ni nagbagyo dahito kalabas. Iso ana uppas ti pagay. Ay, saan tayo manan ang mapayatan dagiti daduma nga utang tayo? Umad-adulat at iposyento dagiti nabulot tayo kwarta. Awan mabalin. Ano usan tayo lata tirigat ako nada? Kaanon tumatama kalungaw tayo nga itirikat. Impaglangan ata dan pagtrabahuan ni Eunice. Husto ka. Kan makatulong mo ni Aldrich kanyak dito italon. Mabit laang, umayakon. Naimbagngal daw mo, friend. Ay, si kamat gayam, friend. Sige, sumrek ka. Agyaman, ha? Nakadawas ka man, Mare. Kaputa, umayak man, agpauna itinautang mikan ka akwarta. Apay, di mo pa'y lamaitid amin, Mare? Saan pa'y nga rota? Basit mo tiapit me. Tadi matunay, nasaya at tipagay me. Gapo itinapalabas sa bagyo na. Ala, maawantak, Mare. Tamakitak mo't anak pas tipagayo. Gapo iti pan nakabagyo na. Un nga ron, Mare. Kat mano nga ron ti maipaunam ita iti utang niyo, Mare. At Mare, 5,000 laang. Anya? Ay, nagbasitan di pa unang, Mare. Idinto ta 30,000 din nabulod yung kanya kakwarta. Kas na kunak, Mare. Basi tinapit me. Isod tayo lang 5,000 pesos ti maipauname. Sige. Awan ti mabalin no kasta, Mare. Kastoy kami latan iti agnanayon nga awan asenso na. Di mo pukawan tinamnamayo arumang ay, Mare. Ay, nupayat mo kat sumurot kamit iti papana. Tabarang mo adan tumot gasat mo. Nay, papanam, nagaswat ka mat nagpaisong. Padasek mamat agaplay di abroad, Mare. Tabarang no adamot gasat ko. Anya, agabrod ka? Idinto ta nakabakbak ng kayo lang aroday. Saan kami man abak ng unay, Mare? Iso nga, agambisyonak mo't ang agabrod. O anya, umay ka agency, tapadasang mo't agaplay. Ay kakwa. Diyak pa'y mga naibaga iti asawa kun kadag iti anak ko. Agam, ibagak tumaray, barang palubusan da. Lay, ti amok man bayadam amin na dagiti inutang mo nga inggatang mo iti abono. Basit nga ron ti apit mi itatatang. Iso nga inton sumaron na lang ti panagbayad ko iti balansek. Una yan, awan lang arudan porsyento na di pautang ka. Di mo pa'y mabayadan. Maawatan na kami kumatatang. Amuyo mat.
nabagyo dagiti apit mi. Ala, awan ti mabalin tayo. Nga, masapul nga agsalukag kayo amin. Tapos saan kayo agbisay? Wen tatang, kan may sa, makatulong mat ni Eunice nga apo kayo. Napintas magyapanggadan na. Kan ni Aldrich, isumatlat ti kadwak ngagtalon. Nasaya at anak ko, no agtitinlulong kayo nga kakabalay. Tapos saan kayo amarigatan? Nag-iimasenti di guto'y sinigang mo nga ikan bakit. Imbag nga rod na sinuwerte ni Aldrich ang napanagsikay lakay. Ado tinaala na. Isot si Jack nakatulungan na kada kayo nagbunag kitirik tayo tatang. Tarapanak nagsigay. Uray saan ka natin mulong, Barok? Tane, nakaisangpot ko mat itinaimas as si datayo. Adan tupay pang malam tayo lakay. Taado pa'y tinaala na at tilapia. Hito, kandalag. Nagsaya atin. Ayun kun kaya madain lasin ko ang pangramanan ni Tatang, mapantoy pan ni Aldrich kinton madamdama. Ay, sigurado maragsakan ni tatang. Aldrich, patigwam tuman ni Lolom. Magustuhan niya pong tidalag kan hito. Isunto tinak ipadigukin ko anan ton madamdama. Nagdalag ka lang na ito'y ahito kas kadadalag ni. Ngayon padawat mo apok. Nakimasan. Wala po. Nangroon pisitan niyo ti kamatis kan sila eh. Ay, di masa talaga. Ay na, ado man ang timakan ka inton madamdama. Tanaimas sa impati ka. Hindi po. Dalusan yung tungaroon na ito, tagawid ako. Ay, aguray ka apok. Mabidla nga. Urayan na. Ada na agpait. Ha? Anya tati mapanalan niya po. Simrik mo't iti silid na. Ito. Apok. Gapo, tadi nak malipatan apadiguan no adot makalapam. Kay alam na ito eh. Dan tumot igatang mo iti kayat mo agatagan. Saan na po? Diyak mo't pabayadan tintad ko alamos ka na kayo. Saan abayan na ito? Itid ko laang madkas. Panangipatpatid ko king gaapo kak. Wala kang nagadulang aruda. Sobra dati apong. Alam kayo din. Oh, ano ito? Impabulsa yung matigan niya. Sige ah. Thank you nga rin apong. Ayaw po. Natagsan mo't dagito binitik ko. Ayaw. Nanang! Ha! Nang! Adakon! Anak. Ayaw. Nagugurtan ka ita. Saan, Nanang? Ay, katagsan. Nidagitin sangpot mo aya anak kasupsupo. Di magasak ang groceries Nanang. Kasusuldok ita. Ay, nagsaya at ano kosta anak ko. Ay na, makatulong kayo ngagpadpadakin ni manong mo. Kat day talaunay ti pagyamanan mi kin ni tatang yaw. Mare Melpa. Hello Mare. Nakaawag ka man? Gaputa kayat ko adamagan no na ibagamon kini Victor. Di panangalukol ko kan kangagabrod mare. Ay, saan pa'y Mare? Diyak pa'y naibagakan ko ana. Anya? Tapay? Ay, diyak machimpuan Mare. Ibagamton tanong mayat. Duatanton nga agkuyog amang iproseso kadag iti papeles ta. Iti pa nag-apply ta iti agency. Sige. Padasag to nga ibagayin ton rabi Mare. Ta kumpleto kaming to sa nga pamilya. Nabsuga ka. Naimas to'y paksiw at tilapia. Mapanak naman ang nagkalap di karayan inton bigat tatang. Tulungan nagtupay lang amang pakan kadag itidingon tayo, Barok. Kat na, ado pa'y ti maarado. Un manong, tulungan to pa'y laang ni tatang agarado. Bayang pa'y laang ti mapanagkalap. Ay na, may amlatan na mapanagkalap ni manong mo anak. Tabarang no danto man ang ti maala na. Ay, wan kayam. At ibagakada kayo kat barang no umanamong kayo. Anya matibagam, bakit? Kasta una yung tikinarigat ti panagbiag tayo. Kat kaya't ko umamot ti agam proud. Anya? Panawan na kami, Nanang. Para matlang iti pamilya tayo, tinagpanakigasang-gasat iti balasiw taaw. Jack kayat. Saan ka palubusan, Belinda? Ore no marigrigat tayo nanang. Nukas tingag titipon tayo sa nga pamilya. Saan tayo marik na tirigan? Unmat,
ti kinapudno na. Marigarigatan tayo una yan. Palubusan da kuman. Ita ka di pa ita dadakkelan da Aldrich ken Eunice, ti pan nakapanunot mo nga agabrod. Kaya't ko kumamot alumon o ti panagbiag tayo. Palubusan da kun, Victor. Saan ka nga umadayo, Belinda? Sita po Diyos. Saan tayo pamat anang langan anangan? Anya? Saan da ka akayat kapalubusan nga agabrod? Ay, awan nga rot, Mari. Awan Apolos, nang palubos kanya kadagiti kabalay ko, hindi impagak ti panagabrod ko. Saan nga isuda ti mapaturay? Anya ti kayat mo sawan, Belinda? Umayag ra tagaplay di agency nagaplayam. Pangaasim ta, amin agastok nga agaplay kat si kapay lang man ti pagutanga. Anya? Uray ka tagkuyog tamot ka agaplay. Kanya ti amungay. No makapaggidan tanto nga ag-flight o di nalakan tula nga makabayadakan ka. Uwan ang masapol nga kumbinsiran pa nga umana dagiti kabalay mo, Mare. Uray saan? Uray tsak ibagbaga kadakwadan. Sa kuntula ibaga kadakwadan, inton addan ti plane ticket ko. Sige, si kangarod ti makaam mo. Kaya't kumot maka-abroad ka, tabarang lumong autumot tan ti biyagyo. Ket gaputan na patag ti panagdayem ta, pautangan ka ti pag-abroad mo, Mare. Aldrich. Api si kamat yung lut-luto. Napanan ni nanang mo? Diyak mo tatang. Tay gapo aki di karayan. Diyak mo't nasangputan ni nanang. Napanan na nga taaya. Sumangpet tulad ta. Barang dandaning arutitan. Wan gayam, ado ka di man ang tinakalapan, Barok? Ado man ang tatang. Talaga nga ado ti makalapan ita iti karayan. Nagsaya aten. Sa di nung arutian tinaalam. Dahil lang lutlutok kita si datay tinabati. Tay may ni ama inso ahawayano kat ginatang na tinakalapak. Ket manong arut tinalakwam? 2,000. Nay, dakkel nga ruda. Ken adapay si datayo. Walang arot tatang. Kat di 2,000 naglakwak. Igatang ko iti baro asigay. Ala. Tabarang agtultuli ti kinabuenas mong agkalap, Barok. Apay nga ita ka lang nga sumangpat, Belinda. Nagkapuam kan napintas matakabos mo. Ay, ikakwa. Ay, pinangata ti isumpat ko. Uy, pagdamdamagan ka. Napanam ko nak. Ninawis nak ni Marimel ba napan imatindar iti birthday party ti kanakan na. Kasta aya. Wala kay. Tanat alipay ko. Nagado ti trabahom dito yung balay. Dahil tapay lang makibirthday ti araramidam. Nakapabayin mat kin ni Marimel pa Nujak mapankuyugan. Aglalo kat papautangan da tayo mat nagkasapulan tayo iti kwarta. Sa bagay. Yung kang haro na nagpulis. Tatlo makainanakamat din. Kanya, naibaga ni Belinda. Aplano na ti agabraw. Wen tatang, ang jak kaya tapalubusan. Apay ba't? Mayat kumaano agabraw. Tabarang no mapabaliwan ng tuma jay basit abalaya. Jak kaya't nga umadayo tatang. Itapay ta nadakkelan dagiti anak ni. May maya ki di nga ita ti panagabrod na. Tatadakkelan dagiti anak yaw. Jak kaya't tatang. Uray rigat lang ti adda kada kami. Basta awan ti umadayo kada kami. Naragsak kamlat ta. Talaga nga di mo ibaga ti panag-apply mo, Mare? Saanan, Mare? Sa tulay ibagan inton atan schedule di pa nag-flight ko. Sigurado maklaat ang tulakit ti. Nung samon tulay ibagan nag-flight ka. Hindi dak mababalaw Tadi dak mangamin palubusan ni di imbaga kadakwada kayat ko ti agapro. Sa bagay, maawatan dan tumot ket di siguro. Tapara kada kayo mo't amin di pa nagsakripisyo nga umadayo. Un Mare, kan dadakkel mo tan agiti anak me. Saan ko mo't a problema ida? Ala, sapay la ko mga rod ta dagas-gas at tamare. Kat makapantamot laang ijay balasi ko taang. Napanan ni nanang tatang. Apay nga awan naman niti balay.
Nagpakadamot na pa ni Jay balay da Marimel ba? Tadakan mo mapanay baga. Nyat timbaga na siya. Tadyak man mo, tadyak mat dinamagitayan kan kwa na. Ewan gayang barok, aganagan gantuman, wen? Huwag tatang. Oreta, adon din ornong agan-agan. Ipuruak kung to aminan, iti pagbunubunan tayo. Ay, unay kiting tirigat ti aguray iti pagluganan. Nagdalaang bukod ko aluga, nakaskadag iti katrabahwak. Nagsaya at kat kuman. Ha? Ninanang! Iso di aga po iti opisina ti recruitment agency. Ni, anya ti kaya tasawad na ito eh. Nag-apply ka dilagtan ni Nanang. Nga uray saan kami nga umanamong agabrod. Manong Aldrich, iso na ito yung mong awag. Hello, Manong! Nag-overtime ka kade, Eunice. Saan, Manong? Rimwara kon iti pagtrabahwak. Agur-urayak mo iti pagluganak nga gawin. Apay ka di? Diyak namin nasangputan ni Nana ang itaga po aki di karayan. Dinamag ko kunitatang nung sa nino tinapanan na. Kunana, anapan itayan dan kimel pa. Apay, anya ti problema, Manong? Napanak itayan dan kimel pa, tanag order iti itilamas. Ngam awan mo tao iti balay da. Awan ni Nanang ijay. Kaya't nasawan. Inulbudan ni Nanang ni Tatang. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, Eunice. Imun una ka pa na nakasangpat ng ninanang mo. Ha? Awan pa ni Nanang, Tatang? Diyak amo tiyan na. Kung naman siya kabisat mo, nga awan niya ayan damel ba? Tang, aday baga kada kayo ha. Di yun to kumaungungtan ni Nanang intong sumangpet. Oh, kanya ti bagam. Pakasagnan ka di kin ninanang mo. O intang, kabayatan nga minti pa nagururay ko iti pagluganak ajip nga agawid. Nakitak ni Nanang iti balasiw. Nagapo iti may sa recruitment agency. Ano niya? Kadwa namat ni Auntie Melba. Ituloy kadilatan ni nanang mo ti agaplay. Nga oray saan tayo akayat nga agabrod. Tang, damagan tayong tukan kwa na apaman na sumangpet. Nasaya at tasimangpat kan Belinda. Kapag kasta ti panang kitam kanyak lakay. Inururay mo ka dito isa sangpet ka. Aday bagam. Sa dino at talaga tinagkapwam. Nanya timpakadakan ka itay. Iso tinapanak. Mabalin husto ka. Gamamok. Adda na pa ninyo kinimel ba? Ah? Ay wood. Nagkuna nga da na panan may. Nagtungtung kami kin ni Marimel ba balay da. Saan kayo ngaglibat, Nanang? Nakita kayo kini Auntie Melba ijay ili. Nagkapo kayo iti recruitment agency. Anya? Sa lunsudak kan ka Belinda. Ituloy mo kadipay ti agabrod. Eko Sumungbat ka. Dinakdilagan akas na Victor. Nang, sumbatan nyo kami ti damdamagan ni Tatang kada kayo. Wood, intuloy ko tinag-apply. Dua kami kin ni Marimel ba? Anya? Kunak tupay ka. Ape nga tuloy mo. Saan da ka lang rodan apalubusan? Gaputa kayat ko adumur asmatan ti panagbiag tayo. Kayat ko kan kayo tinaranyag ang masakbayan yun, yes. Iso nga ituloy ko tinag-apply. Kayat mo nga rod timang panaw kada kami. Ay, lakay, agano sak. Ibturak ti sakit ti mayad tayo kada kayo. Tapno rumang ay laang ti panagbiag tayo. Ti kadi uminom iti arak, ti rason mo nga may dito'y balay, Victor. Wen Tatang. Nasakit unay tinakam ko iti asawak. Gapo iti panang ipapilit na nga agabrod. Pabusuyam no kayat na ti agabrod. Asino kumapit ti kadwak amang kita kadagiti anak ni no umadayo.
Nya kan aya, dadakkelan dagiti anak yaw. Baron ni Aldrich, kan balasang mata ni Eunice. Ada pa yung trabaho da, oh. Uray pa'y tatang. Ti pan nakailu mo laeng ti amok adi mo pang palubusan iti asawam. Ngam, husto ni Belinda. Para kada kayo malaamen ti panagsakripisyo na nga umadayo. Maanusan mi matkatirigat tatang. Hanya kan aya. Ti masakbayan dagiti anak yaw ti pampanunutan na. Iso palubusan maun. Ane. Tagay na ba na? Madudog tirik na tatang. Jakmakyo na ti asawak tag sakripisyo nga umadayo. Di sika, taga Brown. No siyak ti umadayo. Ang mga no ad-adan nga agrikat ti pamilyak. Anya? Jak kayat ti agabrod. Kayat kulangan ti agtalon ngam ti umadayo tatang. Apay ngamin nga ipilit yung ti kayat yun, nana. Idin to ta di mi lang arudan kayat nga agabrod kayo. Da kayo ti pampanunot anak ko. Iso ana panunot ko ti umadayong. Nanang, addan trabaho. Kan nagagat datatang kan manong at talon. Iso, saan tayo matngatang hagbisin? Kayat ko arumang ay mo ti panagbiag tayo. Iso, palubusan dakon ama pan makigasang gasa ti balasyo taaw. Awan mabalin mi no day ti kayat yun, nana. Para matlakad na tayo amin tiya atayok. So, adidak ko man pangdan nga agabrod. Anay pusok. Anay. Nasa... May dalakit din aya. Kastuyan. Ay, Belinda, yan mo! Victor, nabartag kasi magbat. Si katiga po na no hapay ang nagbartekak, Belinda. Ay, di mo ka dilat ta maawatan, ti panagabrod ko. Kaputa jak kayat nga umadayo ka bakit? Kaya yatin ka unay. Iso apang nga asim, di mo kuman patuluyan ti agabrod. Lakay, palubusan na kuman. Uray ka talo matlatawag ti kontrata. Kasano nga ron ama ipasnak mo ti agtrabaho iti papanam. Kat irinyom to mati kontratang. Di pa ikat nakabaypayagan aditag din na. Anya kalakit din aya. Jak kayat nga umadayo ka. Victor, napatag kanyak ti panagabrod ko para iti masakbayan tayo asa nga pamilya. So pangaasin, di na kumamot ng lapdan niya agabrod. Sa dino ti ayan ti asawam. Maturugan tatang. Tabi nartak yung mat ngamin iti iyaay na ijabalay niyo. Ay, iso ti gimatang iti ininom na. Tarantana talaga ti agbartag. Gapot manok sa ulat tang agabrod tatang. Binagbaga at Mart apalubusan na kang agabrod. Ngam kasla ubay. Gapot ay ayatan na kano tatang. Kat day tatiga po na adi na kayat nga madayo Ay ala, barang lumaamiris ng tuba laeng para ti masakbayan dagiti anak yo. Apay nga agabrod ka. Iso ti kanayin ko nga ibagbaga kwa na tatang. Kas na ko na yun. Kas laubing di anak yo. So day dyan nagrigat na makaaw-awat. Tang, nakaidasar ni nanangan. Hintay manganan. Saan ako na mga Eunice? Anya? Ala, kitna ko na ni nanang. Saan kayo pa'y anangal daw? Sa di kay manan mang malang? Saan ka mabisin? Ibaon mo man ni Aldrich dito ay taadaman ibagakan ko na. Simangon iti panganan tatang. Adalang mat pangibaunakin ko na. Ay, pangibaunan nyo kan ko na yatang. Agpagata nga kiti arak. Anya, uminom kayo iti arak? Nasaysayod itati arak na ipaunag ko ngamdiin na po. Tatang, aklunan nyo kuman ti panag-apply ni nanang. Nang ron nakat, jaylaangan tiket na kanutir orayan na. Natangkan ti pakinakam ni nanang yung umadayo. Idi, nagkit-kidakmat nga umadayo ni nanang. Gaputa agpilit dakta. Iso napanunot mi kan ni manong. Suportaran mi laangan iti ambisyon na nga agabrod. Dahil tati pilahok kada kayong hagkapsat.
Adda kanunungan niya ti inayo nga agabrod. Awan ti mabalin tayo, tatang. Tanalpasan ang nag-apply. Iso aklunan tayon. Kat suportaran tayo kuman no anya ti desisyon ni nanang. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mike? Good news, Mare. Addan ti plane ticket ta. Adak kita dito agency. Anya? Ay, nagsaya atan no kastamaray. Di ag-flightan to nga rodan. Uwan, addan schedule ti flight ta. Isuarog yamon ti agimpake. Tapno saan ka nga gapapura? Ay, wan, Maray. Sige, tinak to humata nga iti dakkel at traveling bag ka. Victor lakay. Oh, apay, anya ti bagam. Ay, Basta una ti apuram nga ibasigag kanyak. at ang plane ticket mi lakay. At ang plane ticket mi kini Marimil ba? Ag-flight kam to, no lawas na. Anya? Umadayo kang? Bakit? Apay nga agluha ka matan. Belinda. Nita, ala, agsangit ka matan lakay. Belinda. Agan anad ka kumaiti pagilya na papanam. Di mo kumabaybay antibagim, ha? Uwan ka di nakapaganagan lakay. Ay na, isap ko naman tagsangit. May susunod ako matan, hindi pa nagsangit mo. Sakmat nga magawitan na itilak. Nga agarupos pagit. Sigurado, mailiwak rin ka iti yada yung. Mabait laeng, gumaya ka. Tang, naimbag na danon kayo. Hindi, nakadiibagam, nakaumay ka. Wendo, umay ka kanimanan agbartag. Ha? Ay, saanan tang? Nangarot ti gagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Ta, pag-flight ton, tay manugang yun ton lawas na. Tata ka nung plane ticket na. Anya, mapansaw. Nasayaan, Lukasta. Aguray ka. Manungay ti utangam. Akwarta, ha? Kaya't mo ngamin, akabaro amin ti kawas ti asawak nga itugod na ijabrod tata. Iso ti pangigatangag iti utangag ka na kayo. Ay, mayat man. Ay, kahit manungay ti utangam. Pure 10,000 tata. Ay, anaya kun akin semel. Ngam, 10,000 laeng ti bayadam. Tatulong ko matan iti asawam ti 5,000. Agyaman nagtatan. Nakasaysaya at kayo unay ka na kami. Aldrich, apa may kulkulang ka, anak? Tiga po na ngamin kat. Di pa nag-flight ka ninton lawas na nana. Anak, di kay kumaglititay iti iya tayo. Kat no agbarbartak ti amam, itikawan kunto iti din nayo. Kat di kanto ko mabumdang amang palagip kan ko, ana. Ay tangar ti pagdanagak nana. Abang ano tintulatan arak ti sangsangon na inton awan kayo. Imbagak mat kitigin ni apong nyo apagpagaan na ti amayo na maisumusong iti ino. Sana da kami ti pampanunutan nyo no da kayo ni Jay nanang. Pagkan andat kayo ijay tapno saan kayo ngagsakit. Sus! Ay, sus apo aya. Naktana, nakpe nagbit-bit. Nailakay, anya dagita? Ay, kita ano, anya dagita nagyan ti sopot. Bakit lumaguswang batla amin? Anya dagito yaya? Ay, Matangag ka dagiti itugot mo akawas mo. anya? Saan ka nang inayaban na nagpili? Tamang ano, di mo kaya't nga ikatangan ka. Iso naknakamaklat na naging matang. Ay na, agyaman na ka, anak ay. Kita man, bakit no kaya't mo matlang dagita? Ay, uwan, kayat ko amin. Kan, uray no, datano ka ti agkuyog kat si kamot lang na ti mapatpaturay. Tan, nalaing ka nga agpili, iti kawas ama ibagay kanyak. Hangam, aguray ka, nagalam nga iting gatang mo katagito eh.
Imota nga kinitatang. Anya? 10,000 timbaga ngam 15,000 tintad na. Tulong na kano tay 5,000. Nagsaya at talaga ni tatang. Agsubadak to kan kwa na inton adda ako ni abroad. Anak ko, panawan kayo pailang Di ko mabaybayan ti bagyo. Kastamat kan kalakay. Di kan to ko magbarbarta kiti kaawan ko, Ay, jak may sigurado. Nang, saan ada kami ti pampanunutin yu iti yada yuyo. Da kayo ti rumbeng nga agan nga. Ani, istranghero kayo iti daga apapanan nyo. Wan anak, awan ti pagdanagan nyo kanyak. Mare, umay kan, intan. Ay ayaban na ko ni Melba. Sige na kon. Nanang, agan-anad kayo ha. Diyos ti kumuyog nanang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una yan. Kapanpanaw na ang ni Belinda ng arak adago sa isang sagwam. Kasla marbati baro kong kutatang hindi nagpakada kada kami. Mailiw-liwag mong tubad laang anak kao. Kaya saan nga arak ti solusyon ti pan nakailiw mo iti asawam. Nasa isaya at noing kay Jay Talaw tagtrabaho kay Chay. Kasla jak may pasnag ti agtrabaho tatang. Hindi. Napanan nga rodan ni Aldre. Iso tinapan nang kita kadagiti dingon mi. Anya kan aya. Mabaybay ang payan dagiti tarakan niyo. Gapulang iti yadayo ti asawam. Kasla marigata na ka mahilwiliwag tatang. Nubak nang kam kumalaan. Saan kumamat ang mapanunot ti asawak ti agabrod. Anya kan aya. Daras na ang aglabas si tanlo at tawad. So nga isardag mo ta aginawm. Sagsang-sangit ka pa. Madilay ta. Agtinlulong kayo kung mga gasawa Tapno umasin sa ti biyagyaw. Hello Melba, nakaawag ka man? Kaputa kayat ko ama-amuan, no kasano mo titrato kang kadagiti among friend. Nasaya at mat, nang runa ti amo ka lalaki, kan nagwapo si kang. Anya? Ket, manutang ay serbiam. Palon ti amo ka lalaki, ngamdua dagiti anak na ababasit nga aywanak, sa ti senior citizen nga inana. Upat damin nga isirserbiak, friend. Paspasit kayam ti serbiam ngam siya. Apay, manuda nga isirserbiam aya di tabalay ti amom. Innem da friend. Dagiti agasawa nga amo. Dua dagiti anak ta. Ken dagiti naganak ti amo ka babae. Uray ata nasaya at damit kan ka. Nasaya at damat friend. Nala, sapay la kumangarot, tasan nga agbalo ti kinasaya at dagiti amo ta, Maray. Hello, Lakay. Bakit? Kumusta kan? Nasaya at mat, kaasin ti apo. Nasaya at mat dagiti natumpungak nga amo. Ay kat nagsayaatan nga no kasta. Wan, iso di takpampanunutan ha? Kan di ka una agbarbartak ti Lakay. Wan, saanin? Manmanon ko minumak iti arak. Idilangin ka pampanaw mo. Laglagi po Tinalabas nga alkohol iti bagi, kat makaitad iti sakit. Wan, bakit? Saan ka matanagan? Kat, kumusta nga ro dagiti anak ta? Kasi kasi ti apo, nasaya at damatla Masansan ka dilat ti ipapan ni Aldrich iti karayan? Wan, inapod nunay di kalman, adumanan tinakalapan na. Kaya nagsaya atin ngay. Ay na, naglay nga talagang agkalap ti anak ta. Libre ti si Dayaw. Wan yan titaduma, ilaklako na ba't? Tapya lang at para gastos me. Kat ni Yunis ngay. Masansan ba't nga overtime iti trabaho na? Ay na, pagpagaam no kwa, adi una agub overtime. Tama nga no, ma-over patig kat makaala iti sakit na. Pagpagaak ma't,
Gam ko na asaan ta ka na maliklikan ti ag-overtime. Ta iso kanumat ti bilin ti pusta. Nala, agan anad kayo nga rod lakay, Kat bareng makaipatuludak to ninton lawas na ti allowance yaw. Tatang, imawag kanyak di manugang yo. Anya nga ron ti kunana. Ay, nasayaat ka naman dagiti amo na ijay. Nagsaya at ano kasta. Kunana pa, abarang makaipatulod to ka no inton lawas na iti allowance mi. Oh, makitam. Tindakkel ita akatulungam di asawam. Oh. Wen tatang, ang dalatamot dagiti gundaway akailiw ko ti asawa. Ay, siyempre asawam ka raw. Nga, sam ti ilo mo king kuhana. Ta para malaang ti pagsayaatan nyo. Tiyan aramidan na. Mapay nga ta kasi panagkit-kita kanyak ti amo ka lalaki. Nagkuwapo. Natayag ka ni. Napudaw pa'y. Awan nga ta panggap na ang mga sawan. Kalpasan ti pan nakabalo na. Nganyala ditan ti mapampanunot ko. Ay, ituloy ko kitin tagtrabaho. Tama nga noong tanda kong dagiti amo. Kumusta kan, friend? Mayat man ti panagranata dito'y parke. Ta day off tamat ngagpadpada ita. Iso nga umayak man mo tag-relax dito. At kumusta mat nga ron dagiti amom? Ay, kasday. Kaasin apo, saan damat ang nagbalbaliw. Nakasaysaya at dalata. Nang rona ti amo kalalaki. Ay, kat mayat Uray siya, nasaya at latta kanyang dagiti amo. Kat no, maayayo ak kadakwada. Amangan no umanugot ak no ibagada nga i-renew dati kontrata. Anya? Di, saan ka pa nagbakasyon ni Pilipinas? Kalpasan ti talo atawan na kontratam. Wen mare, mabiit lang ti inom atawan na panagyan ko dito. No kas pangarigan ta i-renew dati kontrata. Hello, Belinda Bakit? Apeng ay mawag ka? Ay, naipatulod kunti mo na asweldo lakay. Ingkalaan iti remittance center. Kitamit ti cellphone mo ti control number na. Agyamanak, bakit? Manong aron tin patulod mo? 20,000 lakay. Apo, nagdakilay. Imbatik ti dagduma, tain inutag abayatan dagiti utang ko kin ni Marimel ba. Iso Uray, tagkit kita kayo mat kinimel balita. Inutom lat na abayadan tinaalam makwartakin ko na. Yunis, Aldrich, abdan kwarta tayo anak ko. Nagtaw itin ni nanang yo. Agpay sa tatang? Manong ay timpawit na. 20,000. Uy, nagdakilan. Yung patulod ng sama tabi na nasweldo na. Saan? Nang ibati ti pagbayad na kan Antiyo Amelba. Ay, kat nasaya at atatang. Kain inutin na mutin abayadan ni Auntie Melba. Wen. Anyang rin ti pangingkatangan niya ti kwartang ented ni nanang tatang. Tigismil, igatang tayo itiganagan para kadagiti mula tayo. Kati mabati, para gastos tayo, mataanak ko. Ay makita yu tatang. O di nasaya at ti panag-abroad ni nanang. Dakkel apakalag-anan tayo ti sweldo ni nanang. Wow, Manong Aldrich ha? Gimwapo kay ti day tabaro akawis mo. Ore si kanin ko. Pimintas ka iti nagatang mabistidam. Katsak nga yan nako. Kita nyo man matitakder ko no damot na nagbaliwan tilangak iti dahi iti apostora. At tatang. Kaing-ingas yu ti may sa asikat nga aktor. Gapo iti panangti na yu iti buok yu. Iso ti oso di iti mula dakmat tayo. Permi ti panagkadkad tayo di nga gabrod ni nanang. Yung dakkel mo't gayam ti pagsayaatan ti adayo na. Ay anak ko. Mabali, nasaan kayo kumapi anak kagatang kadagiti baro akawas yo, kun gadget yo. Saan anak kumaman ang makapagwapo akas toy. No saan aga po iti patulod ti inayaw. Saan ka day? Oy na tatang. Kat ikarkararag ko iti Diyos. Asapay na kuma, tanasalon at lata ni nanang iti ayan na. Dayta ti ikarkararag tayo, anak ko. Hello. Nakaawag ka man, Belinda. Ay, maburburiburan at maray. Anya ti pakaburiburan? Ti amok alalaki. Masansa na matiltiliwak amat matmatan nagsika. Anya? Wala agalwat ka mare. Amangan no dadakas at panggap na ka. Awan nga tama.
Ta nakasaysaya at damot kanya kan managregalo da pay. Anya? Adutit itid da kanya kamakmakan maray kan inikandak pay ay ti bonus ko iti naudi at panagsweldo. Anya? Mayat man. Wan, mapurpurtya anak. Masansan ti panang parang na kanyak maray. Saan nga tanga ada panagayat na kanka ni Mr. Pelosi, mare? Aniya? Aldrich, anak. Apay tatang. Nya ti bagayaw. Takas ta ulit ti apurayo ngay masin. Ay sos, nagpawit manan ni nanang yu iti kwarta. Nya. Hindi lang napanalawa sa nagpatulod. Nangtad manan. Wen, takanayon ka nung adda pag sidelinean na. Iso nga asit ganti pa nagpawit na. Nagsaya at nga rod at nagabrod ni nanang tatang. Wen, anak ko. Ang saan tayo agaston itatim patulod na. Ta ibang ko tayo tapno addamat makunang ornong ni nanang yo. Manong, napanan ni tatang. Apay ngawan? Siguro, adda pala di bangko. Anya? Napan iti bangko? Apay manong? Nagpatulod man na ni nanang iti kwarta. Isa di bangko ni tatang. Tapno adamat makun ng kalong ornong ni nanang. Wow! Nagsaya at anday ta na panuunot ni tatang, manong. Wala din ko. Tamo na atong galsin ti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tilingat na ngagtabtrabaho iti abroad. Talaga, manong. Nabayagan nga rapaap ni nanang. Asumaya at kumamutan ti panagbiag tayo. Katni, mangrugrugin. Mabit na gumarakaw. Tang, andaak. Ay, di. Sika mo gayang baraw. Sige, sumrek ka. Yaman tatang. Ay, di. Nagapumaya. Tani, naka-sputing ka mat nakarilo ka. Nanggakuha ka Jeremitan Center tatang. Tanay, nagpatulod manan tayo manugang yo. Anya? Nagsaya at nagpatulod ba tayo? Wen tatang, ang amimbang tim patulod na. Ilang gatang ko iti sidaan mi at tinaksay. Oh, anto iramanan yumot Inyuragaan kayo iti karnet baka. Agyaman na ka ba na? Ay na, maragragsa ka nag-uray. Tarumangrang ay malaangan ti Piyakyaw. Gapo ti kinagagat ti asawa mo siya ang proud. Hello, maray. Inton bigat manin ti day of tamare. Agkita tanto manin iti parte nga ayoyang tayo a Pilipino. Ay, una, maray. Kat syakton ti agitugot iti pagsangwan tamakan. Agbalon nagtumat, mare. Ay, saanan, maray. Syakton. Ang mga nuditan tumala maibos ti balo na kakanan tayo chay. Alangarod, mare. Si kanto lang tangarodan ti agbalon iti pagsangwanta. Tasyak tumat inton maminsan. Sige. Sikat ti makamaw, maray. Hello, Belinda, bakit? Agyaman nagtasinong batang tiyawag ko lakay. Oh, anda kami ibagam tayo mawag ka mo. Anda. Kaya't kung amin ang marino bet tabalay tayo lakay. Anya? Wen, kaya't ka mailaw-lawa. Kan sukatan yun ang mamimpinsan tabubong na. Adun ti agtagtag nagtudaw. Kan kaya't ko adakdakkel to ti kwarto na. Kan adan to pa'y guest room ang maaramid kan TCR na di taunag. Ang dakil akwarta ti masapul tayo, no? Agparenovate tayo, bakit? Ay, saan abali? Itid ko di amin na magastos lakay. Basta ma-renovate lagit di na itabalay tayo. Sige. Sikat ti makam mo, bakit? Pa-estimate kung tunga rodan kini engineer sipte. Numano ti magastos tayo. Anya, tatang? Kaya't ni nanang apa-renovate to'y balay tayo? Uwin. Takayat na mailawlawa. Kan kayat na nga adda CR iti unag. Dakkel akwarta ti masapul tatang. Iso kano ti makaam mo iti amin ang magastos. Apay, dakkel nga tati masusweldo ni nanang. Taapay akabailan na apa-renovate to'y balay tayo? Kuna naman, nagagat ka mo mapanag sideline. Iso nga adulat ti kwarta na. Saan samot nga inana ni nanang? Ang ano ag sakit na masobraan na tigagat na. Diyak man namukin ko na. Ang tungpalan tayo rat ti kayat na. Tay sumot ti mangayat apabaliwan tayo ti balay.
Kaano nga rin ti parang ipatulod na iti kwarta ang maigatang ka na iti materyales, tatang. Inton ma-estimate, ipatulod lang to kanon adagos. Numaamuan na numano amin ti magastos. Apay nga awan matlaangan ni Belinda. Nakatadong nagkipada may Pilipino dito'y ayuyang may aparke. Diyak pa'y nakita ti aniniwan na tigayim ko. Itay pa'y nga awag ti cellphone na. Saan namat asungsungbatan? Mano, nagbabawi nga tanga imay? Kunahan na nga isupay ti mangitubod iti pagsangwan may ama ka. Yes, Mr. Pirosi. Ni Belinda. Isuday chay. Kaduha na ti amo na. Anya ti kaya ta sa wunda ito eh. Si Mina kan kuana. Napanagtugaw ang nagsigarilyo iti pagtugtugawan. Nabayag ka din na oras, friend? Adan may nga oras, friend. Yamukat saan ka na dumtang? Ang aguray ka. Apay akadwam ni Mr. Pelosi nga amo. Ay, gaputa kaya ta ka na matagaliwaksay. Iso nga, imay mat ito'y. Kasta gayam. Chain smoker, friend. Salag sardangag sigarilyo numangan. Apay di nata mo? Ang makapadakas ti salon at tinalabos apa nagsigarilyo? Amo na. Na-hospital day ta idin. Gapoy ti pa nagsigsigarilyo na. Ngam, di na matpatpatsin ti balakat ti doktor. Umababalakit di ti biyag na. Gaputi kina chain smoker na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kay Victor, maloya ti sweldo ni Belinda. Kanayon man nga agpatulod iti kwartayo. Sa inyawag naman ako na nangag. Atarimaan na kano ti balaya. 25,000 kano ti sweldo na iti kadabulan, tatang. Anya? Adun sama ti may patulod na. Gamting baga na asweldo na. Ay, ano kano mo ti pag-sideline na naigay, tatang? Sapay lang ko ma. Takas na baraw. Nay, kasla agdua-dua kayo iti asawa ka, tatang. Maburbur sa anak laeng. Gapo, tadakal ti may patulod si asawam. Dito ta saan mo't unay adakal ti sweldo na. Itayak pa yan nakasangpot dito'y balay ang pagpapaayam. Saan ko ang maiwaksi tinadlaw ko kada Belinda kintibos na. Nakaas-asitik ti tumunggal may sa kadapwata. Kani itimangan kami. Kanapay ni Mr. Pelosi ni Belinda ti kanina. Dinto ta iso ti amo. Napay nga taakas jay. Wino, tangatan ayat, anabukol iti nagbaitan da adwa. Hello, Belinda, bakit? Nakaawag ka man? Ay, wan. Kapunta kagap-gapok iti remittance center lakay. Impatulod ko ti kwarta gastusin niyo di pan nakaipadakkel ti balay tayo. Ay, sus. Nagsaya atin no kasta. Mano nga iti impawit mo? 50,000 pesos pa ilaan lakay. Sus, nagdakilan. Kurang pa dita Ngam di ka madanagan. Agpatuludak tumanin intun lawas na iti kastamat la agatan. Apay, agsuldo kan tumanain. Tako na magpatulod kan to. Wan, ado nga may di pagsasideline ak dito ilakay. Iso di kay madanagan tita iti magastos iti balay. Siyak amin ti makam mo. Ay, sus. Agyaman akin ka bakit? Apay, amay-may-mayan ka. Maburburtyanak kami kaninanang, ading ko. Ha? Ano ti pa kaburburtyahan ka ni nanang? Napanan inalan ni tatang di 50,000 ngayon patulod ni nanang. Agastusan ko ti pan nakapadakkel ti balay tayo. Kat, ano nga rin ti pa kaburburtyahan, manong? Kuna kano ni nanang, agipatulod to kano manan iti mabiit iti 50,000. Ano? Dahil tati pa kaburburtyaak. Nakanayan mo tin ngagpatulod ni nanang iti kwarta tayo.
Saan kumaaday tati pakariribo ka, manong? Tako na ni nanang, kanayon kano amapan ag sideline. Amo mati kinagagat ni nanang. Apay, saan ka di ang mapambanog? Kanayon ka di nga ag sideline? Amo mo to ni nanang. Iso anak abroad. Tapno sumaya at matibiyag tayo. Iso nga ita, tatang ikan iti gundaway. O di kayod kalabaw ako na dan, di pa nagtrabaho na. Abit laeng, kumayon! Oh, tatang. Panakitain no saan kaya madanon? Ay, nulaladaw ka lang ah. Talaga di nakmadanaw, barok. Namapana kiti balay na tanon pasaw. Ay, sumrag ka. Anya na yung tabit-bit mo. Ay, inyuragaan ka iti karnit baka tatang. Tandan to si tayo. Oh, kanto awatin nyo. Naganaw, kat mano akilo na itaw. Talo akilo tatang. Irepyon ko tinaduma ta dahin inutin yung asidain. Agyapan ka. Apay, nagpatulod ba na ayan si asawam? Ay, wan tatang. Nagpatulod iti 50,000 pesos. Talawaan mi tay balay me. Anya, nagdakalan. Ay, kurang pa yata tatang. Angam ko na namat nga agpatulod tumanayin. Anya, nadiskarte at talaga si asawam. Nagdakal ti maswil-swildo na. Aldrich, duwatan tuman na mapanaggatang kadagiti materialis dito yung balay. Wan tatang. Amom, maragragsakan ak unay. Ta iti ka maudyanan na. Makita mo't laang nga adda pagrangayan ti biyag tayo. Wala nga tamangan no mabaybayanan ni nanang tibagi na iji abroad. Gapo iti sobra kinagagat na. Ay, sana mabaybay ang tibagina. Naday di naudi pa nag-video call me. Nalukmag, ay sus, pimintas pa'y ni nanang mo. Nasayaat nga rin no kasta tatang. Among, nagkadkadak idi ibaga ng agabroad. Angam ita, maay-ayo akmat na iti kaadda na ijay. Tanay, mangrugin na dan pa nagbaliw ti biyag tayo. Hello, bakit? Hello. Anya ngay, nakagatang kayo matlangan kadagiti materialis ti balay tayo? Uwan, nagatang kami itay. Inagto ka sarita dagiti karpentero tarugyandan. Alawan lakay. Uri sa nga pulo ti ala ang mga tao. Tapno alisto malpas. Nay, angom pagpasweldok ngay. Ay awan danag dita. Ipatulod ko ton, di imbaga ka 50 mil, anayon dito impatulod ko. Agyaman ak bakit? Kasaritak to karod na Jessica lang daw, tarugyandan to'y balay. Bilibak mo ti kinasaldat mo ang trabaho, Belinda. Ta itilaksid ang nabayadam aminin nga utang mo kanya. Manaba pa yung nagpapabalay kay tidakkel. Kapo, ta isot arapaap ko, friend. Arapaap ko arumang ay mati ka sa sati biyag me. Mayat ta nagagat ka, friend. Ang daman-damaga. Anya day ta. E di nagkikita tayo EJ Park. Nadlaw ko akasla nakas-asay dagti tumunggal may sakada kayo iti boss mo. Ah? Ay, kwa. Gaputa, super bait ti boss ko, friend. Iso anak asidag ti tumunggal may sakada kami. Kasta ka di? Wan. Akin adapay may sa adamaga panggagkada kayo iti boss mo. Sige, friend. Ngamni, baliwan tantulangan tayo salita. Kat ni maksatan niya lutlutwag. Bye. Initip ng cellphone na. Kasla saan ta kaya ti panagdamag ko may papankadakwada iti boss na. Manong, nasobraan sa amot din ni tatang tinang ipatuldo ka dagiti trabahador iti kalawa to'y balay tayo. Kasla semi-mansion mo din ti katakil na. Tay takarot ti kahit ni nanang. Isabayam latan tay sumot niya gastos. Ala manong, dakilak kwarta ti masapol. Lakit di hanggang ipilit mo't ni nanang. Ay, uwan kaya matin ko. Anyat insaganam ang merienda na iti trabahador. Nagluto aki ti Mickey, manong. Kinaadom ko maan. Uy na, adu ti linuto. Ingkakit ti pagsardingan idan atag merienda tayo pay laeng. Uwan na din. Masapol nga ag merienda na tapno da pamigsada ng trabaho.
Hello, bakit? Hello? O anya? Kumusta ti pa nagpatrabaho yun dita balay, lakay? Napartak na ngagtrabaho. Tandanin malpas. Oh, mayat man. Aduda ngamin kat ngagtrabaho. Kat napasnak da amin, kat napartak da. Madamaitan ti pa nag-tiles da. Ay, napintas to nga raw doon tabalay tayo, ito nagawi da. Uwin, kat ang mga di mo ton mapanunot ti agsubli dita. Nung makitam ti kinapintas ti balay tayo. Ah? Oh, Oh, nay. Apay bakit? ay, Anyat aramidam. madin sa ti pa nagsatay minirienta kita lakay. Roroso ko nakbatan. Sige ha, bye. Alang arod, sige, aginanaka. Bye. Isus ako. Una yan ti asawa. Anya nga tayo ti kinnan na. Takuna na arurusukin. Tatang. Apay, di kayo makaid na. Apay, ada ka di problema? Dinanang mo man, imawag itay. Katitag sarasarita kami. Kalaat anagmadi ka no ti rosok na. Daka mo no apay. Anya? Apay, anya nga mintikin nanda. Tarurusukan da ako na yo. Pambar na madyamin merienda na. Siguro, madi lang at atisaad na. Mala, saan nyo na pang panunutan day tatang? Nabiit lang ang maagasan ti bagbagi ni nanang. Madanagan naklata taadayo tayo kenkwana. Sigurado ang nagtumaritan tatang. Iso di kay unay agdandanag. Nay, tandani gaya man malpas ti balayo, apaw. Wala po. Makitam ti bunga ti pagbambanog ang hinanang iti abroad. Ibaya at na panunot na tinag-abroad. Ngam, tandani yung saan a pinalubos. Inay. Una ta, may kawa kami nga rod, no? Awan to ni nanang. Ngam ita, saan kayo na mainuking kwana? Sana na po. Naruam kami nga awan ni nanang iti din nami. No pa adalat tabot, adag iti kanito, mailiw kami. Gagagay laeng dayta, ta inayo nga round. Ngam, agpurgod to nga ta, numalpasan ti kontrata na. Diyak man na mo, apo. Ngam nagpurgod ton, nasaya at latan na. Tandamot yan sang kabasit nga ornong na iti bangko. Kaya napadakkel na mo't ti balay na eh. Hello, friend. Hello, Belinda. Ay na. Adulat ta ngamin ti trabaho, friend. Isu asuri ha, sa anak nga makaaliwak sa ita. Ang di upmungat, ti Domingo. Adulat ta ti sangwak at trabaho, uray Domingo. Aginanakamot agamin. Masapol nga agaliwaksay kamot sagpaminsan. Ay, kuha ngamin. Sige ha. Ado pa ti trabaho. Bye. Tignan ti cellphone na. Sino nga tati nang ibagaan ni Mr. Pelosi, ti sweetheart? Tay agsarsarita kami kini Belinda. Isu nga ta? Hay, kamaudyanan na. Nalpas matlangan to'y balay tayo tatang. Manong Aldrich. Ay, wan anak. Kasla tsak mauma mang buy-buya iti kinapintas kan kinangayad tayo baro abalay tayo. Sakbaya pagyanan tayo, pablisan tayo pa nga muna, tatang. Uwan. Inak to kasarita ni Kura Paruko. Ta isong tati umay mang bless. Anya nga rutihan da tayo ngay tatang? Ibaga tayo tumat lang kininanang yo. Ti pa nagpa-bless tayo. Tabarang mangipatulod to iti gastusin tayo. Hello, bakit? Kumusta ka ditan? Hello. Kwa. Nagsayatan nga na nalpasan ta balay tayo. Awan. Kat nakadakdakkel, kat nakapimpintas. Nang runa ita, tanapintahan pa yan. Ha? Anyang ruti plano yung itahan lakay. Insingasing ni Aldrich, pablisan tayong umuna sa amin to pagyanan. Ay, mayat Sige, mayatak iti daytang insingasing ti anak ta. Ang dadamdamagan ni Yunes. No, anyan to ti isagana tayo. Ay, o di, pumarti kayo ton iti talo ababoy lakay. Agpadaya kayo ditan. Anya? Wan, tabarang nagasgasat tayo tupay ngagyan iti barwa balay tayo. Ay kat no agpadaya kami, akat masapol nga rot ama schedule anay bag. Ay katwan kat adda kayo na amang pili iti petsa no kaano ti patang publisyon iti balay tayo. Bayam ta pagsasaritaan minto nga rod. Urayin to no may abula na yun, no bilang. Anya? Nagbayagan nga eh. Wan, tapno makapagsagana kami anay bag kadagiti anak mo.
Nangruna ket ni adu pay laang tiwara iti arubayan tanay nabayag ti panagtrabaho da. O sige, no isot ti ko namlakay. Isot masurod. Kalakit kasta pay ngarud bakit? Annadam aka na yung tabagim dita. Kuna ni Belinda, anasaya at ti amo na. Kandag iti amin akabalay da iti daytoy abalay a pagpapaayan. So nga parang umailok at tigayim ko ti ridaw. Melba? Belinda? Ah, Dakalan ti tiyan mo? sobra ka. Dito yung nagtipagsalitaan ta, friend. Agyaman na ka. Akto ko ka. Apay ngay may ka. Gaputa na bayagan adi ka nakita, friend. Kumakit impakadamot ati yung umahay mo. Tapno mailim mga anak, kasta ka di? Kuha. Saan mo na mailimod kanyak ti amin? Masikog ka. Tao akla masulisog bilba. Sino ti ama ti sikog mo? Ni ka di Mr. Pelosi? Wen. Pagta relasyon nyo iti amo? Napayagan, Melba. Unak tupay. Saan ka nagbidot iti nadlaw ko hindi ka ta kayo adwa? Gamapay anak relasyon ka kenkwan. Idin to taada asawa kan anak mo. Tay ko na akon. Tao akla nga nasulisog. Di mo ibagbagat kasta. Taamin tayo kat addaan tayo mo't iti panunod. Amo tayo ti dakas ken nasayaan. Pakawanan na ko, ma friend, no nagilimod akan ka. Saan asyak ti rumbang pagdawatam iti pamakon? No dikit, ipinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak pa nga ta. Maadda ka di pa'y larantang ang subli iti pamilya. Friend, kailiw ko dagiti anak ko. Kati asawa, ay ayatem ka di pa'y lang. Iti laksid anak relasyon ka iti amo. Ay ayatek, Melba, siyempre. Ay ayatek ni Victor. Uray pa'y no nailaw anak iti amo. Apay nga taadyak maawagan ni Belinda. Agriring mo ti cellphone na ngam di na sungsungbatan. Nanang! Sino daw awagan niyo? Di man nanang mo. Itay pa'y nga awagak ngam di na sungsungbatan ti cellphone na. Ama nga to busy. Isungay sardeng yu pa'y lang ti mangawag ka ni nanang. Ama nga noong tanpay ti amo na. Wen, isardeng ko nga awagan. Apay tang, anya ko matibagayo ka ni nanang. Damagag ko mga rod no kaano nantong ipaw itay kwarta nga igatang iti baboy. Inton pablesan tayo to'y balay. Taan nyo nga apuraan ni nanang. Tama nga no di pa'y nakaurnong iti ipatulod na. Unang dandanin tinaituli nga panang pables tayo. Mabiit lang ipatulod ni nanang dayta no addan to kwartanan. So ati kay madanagan, tatang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hindi mo't Belinda tayo ito'y umaw-awag arap-rabi. Apay nga ta? Hello, friend. Apay nga imawag ka arap-rabi eh. Adak dito ospital, friend. Apay nga ta ka dita? Aganak ka ka di? Saan pa? Itadyak pa iman kabulanan. Anya nga rin ti kaadam dita ospital. Ni Mr. Pelosi, isutin taray mi dito ospital. Anya nagpasamak? Saan una yung makaangas? Isungay niyag mi dito ospital. Anya nga rin ti ko na ti doktor. Apay nga agsangsangit ka. Gapot ako na ti doktor. Aba, ano saan na nawalasat? Anya? Stage 4 lung cancer ti sakit na. Nakapsutan ti bagina, friend. Anya? Tatang! Wala
Abay nga gininom kayo. Pangpaikat man iti danag, balasan ko. Ano nga danag, tatang? Madanagan ak kininanang yo. Idi pa ilakal man nga awagak nang saan nalatamot na sungsungbatan ti awag ko. Padan samot din saan anasaya at anapagtang na. Ay na tatang, ad-adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro akat, saan lang nga masangon ni nana nga sungbatan dagiti awag yu ken kuana. Ta siyempre adut has asikaswan na. Unang sipod adda ijay. Italang anarigat nga awagan. Isadang yukit din ti aginom iti arak tatang. Umawag tulatan ni nanang no masangon na. Wahen ngam dandanin ti aldaw apa ng pables tayo dito balay. Awan pa ijay gatang tayo iti baboy ako nana. Agi patulad-tulad ta tatang. Di kay kadi unay madanagan. Anya ti ko naman, Reg. Agin inom ni tatag mo ngag may maysa. Wala po. Tama problemahan ka ni Nanang. Pay, anya ti problema na kininanang mo. Saan na ka na maawagan? Anya, isulaag ti problema na. Amangan ka nun adadaka sa napasamak ka ni Nanang. Ay sos, tila pagdandanagan ni tatag mo. Amanga, no saan na laeng siguro amasangaw, taadaw ti trabaho na. Day tamat ti kunak ka ni Tatang apong. Mumot ni tatag mo, akanayon nga agsadlay ni nanang mo. Tapno dala ang maipatulod na kada kayo akwarta. Sa kalpasan na, madanangan adi na maawagan. Umayo man bagbagan apong. Taamangan no kanayunan naman ang tagbartag. Nakaslay dinabit pa ni Nanang nga napan ni Jabrol. Ay, wait, apok. Umayak to na intun balab. Sapay na ko, ma. Tamayatan ti panangan ni Mr. Pelosi. Tapno makanadagat iti putas sa ginatang ko. Sana mapalin namatay ti amok. Nairot sa turog na. Nakasigid pa yamat maturog. Mr. Pelosi? Wake up! Mr. Pelosi? Apaya? Naglamay si Takyak na. Mr. Pelosi? Wake up! Wait! Ha? Saan na mga angas? Natayan ti amok! Hello, Belinda. Apa nga mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Anya tawanan? Natayan ni Mr. Pelosi. Anya? Nay, uray wala talod apote, tinagawa ng Victor. Wen, tatang. Ang tugaw kayo tao minum kayo umay. Uray ta kalok-lokat paimat pimay sa abote. Ay saus, anak ko. Makadadaan iti salong tinalabas ka arak. Isandag mo na itan. Tatang. Ay de, kapay ngagsagit ka ba itan? Ay saus, talaga nabartag ka. Inusukat nagsamot ni Jay manugang iyo, tatang. Anya? Hindi naman sungsung-batan tagiti awag ko. Ang tanasamot sa balin nga ay ayatan. Ay sus. Tatang. Ne, mga abatan. Ay na, talaga nabartag kan Victor. Yunes, Andrek, umay kayo man, kat agbalansan to'y amayaw. Na yan ni tatang. Na yung baglakit din ta nakaturugan, manong. No saan ngay may ni apong? Abangan no saan kumapay ang nagsarda nga gininom. Nasayaat mo, ti panangayab mo kan ni apong. Paiso ti dinenggag ni tatang. Makapasuron mo't ni Tatang na mabartag. Tila may sawsawang na itayan. Wan nga rod. Agasam. Atapon nakit din nga adda sa baling aramidon ni nanang iti abroad. Gapulaang ta saan na sungsung-batan kano dagiti awag na. Namin tiga po na. Asan na sumbatan ni Nanang dagiti awag ni Tatang. Siguro busy ni nanang.
Takanayon mo't mapan-ag sideline ako nana. No day tay malpas ti trabaho na itibalay ti amo na. Sa pala ko mga rod at akas tangag paiso ko ating ko. Belinda. Anya ita ti planong, tana itabo ng ti amo. Diyak ka mo, friend. Sabi dandani ako naganak. Okay ka di pa ilaang itibalay a pagpapaayak? Saanen? Anya? Anya ti kahit masawan? Kagurguran akong ti inanay di Mr. Pelosi. Kastamat nagitituang anak na. Anya? Kaya't akong nga i-terminate. Saan? Kasano nga rin doon pilitan da kalat na nga ikatan? Tsaka mo, friend. Awan matantiro pa ka sumarang iti pamilya kini Pilipinas. Masapol asagwam asititib ka dahil yung problema mo. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas. Isote aramiden. Nga mapakawanak pa yung tati asawag kanda kiti anak ko. Di padasam tulat tatag pakawan ka dakwada. Barang ka asyan, kan mapakawan da ka pa itinaaramid mo abasol. Doon alawas nga awan komunikasyon mi ti asawak. Anya katan tinapasamak ken kuana. Tatang. Apay may kulkulan kayo. Di ka di manananang ti pampanunutin nyo. Gwen, anak. Taduan alawas nga awan komunikasyon tayo ken kuana. Tatang, saan nyo unay apang panunutin ni Nanang? Tapno saan kayo unay nga parikot? Jak maliklikan na panunutan ti inayo. Tamantanag anak. Amangan no addan dakes ana pagteng na. Awan mo't nga tatang. Apay nga asaan tayo ang maawagan. Idi, kanayon na asungbatan no adda awag tayo. Gamita, saanen. Dualaang mo't alawas nga awan komunikasyon nyo kan ni Nanang. Aguray tayo laang tatang. Kat no di tayo tulak ta makontak. Umasadag tayon ton itinamnamaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Hello, friend. Apa yung mawag ka? Friend, pinagtalod ako ni Tibalay ang pagpapaayak. Anya? No kasta? Talaga ka i-terminate da ka? Tinerminate na kon, friend. Sa di nung arutayan mo ita? Adak, dito'y ayoyang kayo alugar. Saan ka pumanaw dita? Umayak, ita amatlaan, friend. Anya di aram itak, friend. Nandito ma. Mapampanunod ko pa yan diyang pakamatay. Saan? Ano kasta ti aramid? Kan kaslap pinatay mo pa yan tibiyag nga adda iti saklon. Anya nga ro ti aramid. Agawid ka ni Jay Pilipinas. Kat padasam ti dumawat iti pamakawan ti pamilya. Kasanon no sanda ka mapakawan? Si bibiyag pa lang ni Nanang mo. Kat patsik nga uray kasanot kadagsen ti basol mo. Maawat na kantulat ta. Isunto ti kamangam no saan na ka mapakawan ti asawam kandag iti anak mo. Tatang, itay pa yung nakatasar ti kanan nyo. Nga mapaya di kayo magmanganan. Sana ka mabisin, Eunice. Tatang, ang mga numakaala kayo ti sakit yun, huwag di kayo marinmangan. Tsak nga ron mabisin. Kasi nga ron ti panang pilit ko iti pagik amangan. Manong, mangan talatan. Wala din. Naigat, no? Saan tamat ang mga nakas kitararamida ni tata? Nay, Tang, ti cellphone nyo. mabitlay. Nay, ninanang yun yung mawawag. Oh, kamaudyanan na. Imawag matlangin. Hello, Belinda, bakit? Agawid akong dita Pilipinas, Victor. Agpaiso? Ay sus, tagsayatin ngayon no mapanunot mo di agawin. Aguray ka, apeakas lang sang sangit ka. Gabuta, ada problema haklakay. Oo, anya mati problema.
Wano iso ti rason nga agawid kan. Kan iso ka di ti rason na di na ka nakontak iti nasurok at walawas. Wen, O kat kanya nga ti problema. nadingitek nga jak may ibaga ditoy. Nasaysaya at na itong makasango kayo langan. Isunton, ti padang ibagakan kakan kadagiti anak ta. Anya, agpay siya. Imawagan ni nanang yaw. Wala pong. Ay kung nagsupay nga awan tinakas ana pasamak na. Madandanagan tumat-unay ni tatang yaw. Wan nga roda po. Ay kahit nakaditirason saan na nga imawag ni nanang yun tinasurok ado alawas. Gapo ka no iti problema na. Ha? Anda parikot ni nanang yun iti abraw? Adda po. Kit kuna na nga agawid na iti Pilipinas. Anya, kahit anya ti problema na. Di na imbaga po. Personal to kanon nga ibaga na. Anak ko, agawid to ni nanang yo. Kat niyan tuman tinagbali na problema na, saan tayo kumabay-bayan? Tatang, anya nga tati problema ni nanang. Day tatijak mo. Ang mga nadagser, tadi pa'y matanalpas ti kontrata na. Anya nga tati parikot ni nana. Murayan tayo Ang lang ipagpakaasik ka na kayo. Tulungan tayo no anya day aparikot na. Saan tayo pa'y mat nga amo na niya ti may tulong tayo. Tadi tayo pa'y mat amo na niya ti problema na. Agawid akong friend. Ngamjak amo, na makadinak pa iti pamilya ko no saanan. Sigurado lakit di amakladan to no makita da masikug ka. Mabainak kumasumarang katako ada. Yamawan mo ti amo kasabali apapanan. May mayat no sangum ti problema, friend. Ken naglagi pa nga adabiyag iti saklono nga gururay iti pamatig mo. So di mo baybay anti bagin. Agyaman nagkadag iti pamagbagam. Tulungan na kumamang ikararag. Asapay lang kuma. Tamaawat dakmatlaan. Dagiti ipatpatid ko iti biyag. Diyos ti kumuyog kan ka, friend. Ken sapay lang kuma. Tamapakawan kan maawat da ka ti pamilyam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sabi lang matasumbatan na ti awag ko. Baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Tatang! Asiin daw awagan niyo? Hinanang mo, baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Uy, excited ni Tatang Ay talaga Amom, jakon nakaturog idi rabi Ala ni Tatang. Abday ta, agriringin ti cellphone na. Ay, ang mga nakalanding ang aeroplano ang nagluganan ni Nanang Tang. Agyaman ta sinong batang metlangan ti awag ko bakit? Nakalanding ka din tinaglugan ng maeroplano? Juan, adda akong dito airport. Agtaksi tulatan nga gawid dita balay. Ay ka nasaysaya at pay Naparapartak naman ti aglugan ka iti bus. Wala kay. Katsapay ko mahata makapagsasangon tayo ng mga rabi Nuhin, pinapartik pay kid din kiniyunis ti agit itlog a manok tayo. Iti kasta, addan to pagsangpatan akalduan ti diguna. Sige nga Rodel lakay. Katni, agawan-awan ti signal dito sa cellphone ko. Bye. Uwan, bakit? Bye. Umay kayo iji balay. Kan ijay kayo to namang rabiin to madamdama. Da tayo amin ti mang pasungan iti sasangpot ni nanang. Ay what apa okay. Tanay, mailiwak mo't ang makiinistorya iti inayaw. Sa pala ko mata saan ang nadagsan ti problema ni nana? Do apay kat gabed, anay kuyog na tayo dyan problema ako nana. Saan nga tanga adda sakit ni nanang, apong? Ay, Diyos ko. Awan ko ma. Ay na, di mo man ibagbagat kasta, Aldrich. Tatlo saan tayo nga agnerbiyos amang pasungad king kuana. Yunis, balasang ko. Inmuraga kiti karnet baboy alutwam anayon ti si data yun ton rabi Madapay dalom na. Matayo. Wow! Manukilo day, Titang.
Ang 3 kilo. Lutwang amin. Nakatuntang! Dua pa dyan pinartik nga agitlog ang manok. Un tapno kaslatay la agrambak inton mangan tayo. Kakaisuna ang makalanglang tay manan amangan ni nanang yo inton madamdama. Alawan tatang. Igado kan adobo nga ron ti pamayak dito inuraga yung. Awan total adamat dalam na dayta. Ay naanak ko, jak mailadawan ti ragsak ko. Itatapas pasungadan tayo ti isasangpet ni nanang yo. Hello, friend. Nakadanan ka din dita balayo? Saan pa? Nga maasidag kamin. Anya nga ron itati marikrik na mo. Anjak maawatan tirignak. Aglalaw ka danag kan ragsak, friend. Itata makita ko ti pamilyak. Basta uray anya ti mapaspasamak. Di mo gamdan atang rantibagin. Laglagi pam ti biyag nga iti saklolong. Wen, katagyaman na ka. Takanayon nga da ka amang patpatibkar kanyak. Gaputan na singid tangag gayam. Katyak kahit nga dadakas ama pasamak kan ka. Agyaman na kunay kan ka, friend. Agsit nga ito na. Ang awan matlangan ti taksi ang nagluganan ni nanang yon, anak ko. Dandani siguro itang tatang. Tatang! Ano? Ada nagsarda nga taksi! Okay kayo anak ko. Hintay sabtin ni nanang yo. Adakot lagay. Idri, Yanis. Belinda! Ape, anak ka tiyan mo. Masikog kayo, nanang? Sumungbat kayo, nanang. Pagawanan dak. Nagbasulag. Manglilipot. Nanang, saan may amaklon na ito eh? Masayat tayo ko man na saan kayo nagaw awid dito. Mangibabain kayo. Ape, aliniputan nak. Opoy! Nusanda ko na maawat dito'y balay. Nasasayat lang nga namatay ha, Victor. Abong, saan bingin pagarop? Pakay babainan matgayam ti magpaganin ng isang pet na parikot. Laksida kun nga inaapong. Dakon kaya ta makita pa ni nanang. Apaw, panakaawa ti kasapulan ita ti inayo. So nga di kay kumaipaidam king kuhana dayta. Nailalawan ang nagbasol kat pakawanan nyo kumaan. Saan may mapakawan apong? Nagababainunan dinaramid ni nanang. Suwade mi kaya takaden na. Dito'y kamin balay yung agyan kan manong Aldrich. Ay sige, mayatlat ta. No dito'y balay nga agpalamiis kayo. Ngam tila ang idawdawat kaw. Kat saan nyo kumabaybayagan nga iti pamakawan nyo king kuhana. Lakay. Puston. Isardan mo kumantyakin om. Ay anak lang. Belinda. Di naklaptan kagbartak. Nga makapadakas iti salon at mo dahita. Naglaing ka ama magbaka. Ngam apay ang nagbasol ka. Pakawanan ng kumalakay. Isumat lagayam nga adulat at ipatpatulod mo idi akwarta. Talalakim mat gayam ti among ijay abroad. Pagpapawya akong ti amin. Kaya't ko nga aturan dagit ibintot ko. Katikad na kumay ti gundaway. Mga asim. Pakawanan ako mga Victor. Saan ka nagpahintumang iti sangwanak? Pakawanan ako mga Victor. Pakawanan na. Belinda. Asawa. Agyamanag.
Agyawan nak. Timbarik na matlangan ti baro ti arakop mo kanyak. Agyaman nak na mapagawan nak pa. Yanis, napanan niya apang. Ah? Napanan sa mo tinistimar dagiti dingwen na manong. Barang mayat to amapan mangila ako karagiti nakalapak. Adot na alak kanin ko. Di pa'y si kalat na timapan mangila ko mo't. Mabainak. Tunggal ada makakita kanyak. Sang kadamag na ninanang. Uray siyak Mabainak mo't kadagiti tattao manong. Iso nagikata kon iti trabaho. Nay, amang ano ni apong daytan. Tingagtuktok tayo laang. Mabit laang! Umayan! Ay, tatang. Nagkuyog kayo kanina na? Gaputan na pagkawan na konti amam anak. Anya ti kahit asaw ti panagkuyog yado, tatang. Dak kaya tamarakrak ti pamilya tayo. Anak ko. Iso pinakawan kunti nayo. Anya, kaya tsukadi nga iraman da kayo aguraan, tatang. Pagkawanan da ko mga anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabain ka? Pumanaw kayon ditoy! Pumanaw kayon! Anak ko, pagkawanan da ko ma. Lukatan niyo tiri daw. Pagkawanan da. Diyos ko, silawan niyo kumati panunot dagiti anak ko. Kat pakawanan da ko man. Ni Melba tayo mauawag. Hello, Melba? Kumusta kan, friend? Saan daklat ta mapakawan dagiti anak ko, friend? Pimanaw da pa yan dito'y balay. Saan dak ka no akayat na makita? Kan makadin na. Anya? Saan inangarot din na pananta? Napanda nakipagyan kini apong daalakay. Una yun, dagiti anak mo. Tingarot asawa. Kasi ni Apo Diyos, napakawan na. Naawat nakmatlaan ti asawak. Anyan ang kinatarnaw ti panagayat ti asawa. When friend, nakagasgasat ak. Kaputay iso ti nakiasawaak. Ngala, sapay lang ko ma. Tama-utog tumatlaang dagiti anak mo ti kinapatag mo kadakwada. Kat mapakawanda kan tumatlaang. Day tati kanayan ko ngay karkararag iti Diyos, friend. Kat nadumtang to day tagon daway ang mapakawandak. Siyak tungatan ti karagsaka na tao dito'y lubong. Nay, kaano pa'y anasursurob ti uminom iti arak apaw. Itala nga po. Gimatangak man iti may sabutay. Pagkasag man matyo minom. Barang may liwag ko ti sakit inakam ko kanitatang. Ha? Tapadi ka di ti amayo kat iraman nyo pa yun akagura. Agasan niyo mat kami. Pinakawan nakit din ni nanang kat nakadagdagsan ti basol na. Apok, ti pamakawan kat iso ti makarokat iti gura kandagan sen iti barukaw. Iso nga ipaayo kumapatan kininanang nyo dayta. Saan min ka mapakawan na pong? Oray kasanaw ti kadagsen ti nagbasulan ti inayo. Kat saan yun to ama ilaksid nga ti darang agtartaray kadag iti orasyong agkabsat. Kat dara na. Apok, oray limasam ti pagamit ti ara. Kat saan to ngagmaw-maw ti maraknam aguray ti barokong baw. No di mo amo ti mamakawan. Apong, Rokatan yo, tigura dita, puso yo. Tatlo lumagaan ti barukong yo. Saan yo ka di akayat? Ngagbaling kayo manan anaragsak asa nga pamilya. Anay ko, ang sakit di tiyan ko. Belinda. Belinda. Anay ko, Apo, nagsakit. Aga nagagsan lakay. Aguray ka. Kumita kiti pangiluganak kan ka mangipan iti ospital. Kat palang pelaan bakit?
Bakit? May saan na lumpo alalakit impas ngay mo. Agyamanag. Oh. Belinda! Belinda! Sunes! Andrek Apong! Nay, apong. Apay akas taon na ti apurayo kay masidag. Ninanang iyo, naganagang. Anya? Huh? Sana ka interesado? When excited ang makakita iti kabsat mi iti ina, apong. No saan kayo man nga interesado iti kabsat yo iti ina? Ninanang iyo, ti kitaan yo. Tapag duwa-duwaan ka no ita, ti kasasaan na. Naka-ICU ka na. Ha? Manong, inta kita ni Nanang. Ay. Kaya't ko ba makita ti kasasaad ni Nanang? Nang? Belinda, lumaban ka. Saan ka amatay? Andan dagiti anak ta dito sibay mo. Nanang, saan daw kami ang panawan? Saan ka diya? Labanam ni patay nanang. Saan na kami apanawan? Namiris min. Napatag kayo gayam ka na kami. Ngayon no nagbasol kayo. Bagawanan da kami kumakan ni Manong. Nubim matuti puso mi. Tasaan da kayo anak pakawan na dagos. Ipaimin ka na kayo ti pamakawan mi, Nanang. Aday ta. Agsublinti po o tinanang yung anak ko. Nanang, agmulagat kayo. Nanang. Anak ko. Nanang, agyaman kami. Inmulagat yung matlangit, nakitiba tayo. Nang ko. Di magbagayo pa ng pagawan yung kanya. Nang, Pimigsak. Agyaman na ka na kayo. Agyaman na ka na kayo. Nung mapakawadak matlaan, anak ko. Kunak lang no saan ko na mapakawan. Kunak no saan tayo na makapagsasango pa'y ang mga nakasitda ito eh. Kat agyaman na ka. Tauray nagbasulak. Pinakawandak. Agpaisugayam ti kunan nihapong ka na kami nanang. At ti pamakawan, ti so ti mangruk at ti gura kendagan sen iti barokong mi. Agyaman ak unay kada kayo anak ko. Oh. Nakaraingan ni baby iti indayon na. Bakit? Ni, apay nga, timakdar ka magtan yun is. siya kung timang kita ka ni ading Nanang. Sige, ituloy yung lata timangan. Tasyak pailaan timangaywan ka ni ay saat. Sige. Makita yo anak ko. Gapo iti panang pakawan tayo kininanang yo. Nagbalin manan anaragsak ken natalina ay tibiyag tayo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.